Tar than mono. Torleng lo lake. Itum chojun along kenangsot la ta ison lo. Dei, ano. Dei. Phongrong lo lake dei. Phongrong. Kachoro si kangtung, itum manpeng kedo, Karbi Aron Barim Amei Arum Ameipi Chief Patron, lapen CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen MLA akhai, Doctor Tuliram Ronghang. Alangli kemang thepiklo, athe Karbi akhai atum ke Aron Barim atum, chokche chokchejo atum abangke, pini thengpi thengso lapen lo, langpong pen tete itum aron ajutang ke chok un-e, lapen ke pleng un-e. Laso kemang pensi pini lam chedon ki chedon pensi itum non kenang patirpi pon, kadokave keri karlam lahai, kadokave nangpatirpi pon, akehai, Rajan Rongpi, ACF, dak Western Range, Dokmoka, lapen dak Den Arong Aron Barim karkli kejo amei, meiphu pen kongchunbang, alanglitum pen patirpi ponsi pini labangso asai angdeng dengponlo. Jasemet labangke ladak chot pu kali, latum all Karbi Anglong la chot kali, North East angbong Karbi atum konatsi kedo ma, chokche chokchejo Karbi atum konatsi kedo ma, la bap amung ke-e abangke itum chihung nangji lapen arche pon nangji. Athe ilitum abangke nonke rongsopi nangban tangbomlo, thengpi thengphang lahai kadokave angton anta nonke rong nangchokim nangchorang bomlo. Lahai asik ason jongsi ave pulote Karbi anim rokom abangke reng un-edetji. Lasi kaita pulo thengpi arong kereng asonthotsi ilitum anim ta pareng-et nangji, palir sengsang padover nangji. Lasi non ladak nangkeraikompi ladak Forest Department atum non nangpatirpi pidunlo. Lasonsi along kaprek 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 adim along anta East West pupelo. Konatsi chokche chokchejo atum kedo ma, ladaksi karkli along asik ason archek arjang pen chenglok, lore, luchin lore pen chenglok, la kenangji ason an abangke ilitum kechar-i kecharji abangke itum kengkam chejor pon nangji. Lasi pini laso kemang pensi pini dak along kaprek kaprek som-i lo tahai mene seta nelitum birta longdundedet lang pusi pinisi nelitum abangke atomo ketokcheng pusonsi nelitum chipu pondetlo. Hamphang pen, rat kachingri pen, pupu nihang nijang amonit kachingrum pen, la Karbi atum akai karkli kaphejo aron atang along kachingthur ponji aphan ke-e karchi ta chihung nangji, kapavir abang kali, chihung nangji, thengphang, thengpi thengphang ta pareng nangji pu laso kemang abangke pini chokche chokchejo atum pen abangke pini hamphang si lapen nihang nijang amonit kachingrum pen pu abangke pini aphurkimo ketoklo pusi neli lakha damlo. Lasi rat aphan lasi pachini la lamsi lamthe ta. Alanglitum jo Aron Barim Dengaon aro President Bey Sangho aphan neli ahin pen choro-iklo. Lapen alangli ilitum Youth Council a President Terang Sangho aphan ta choro-iklo. Alanglitum pini dak neli Riang Sandar along Silrongpor along laso adim along, laso adim kangvai pon apot chorolo, lapen nelitum ta cherapdun longlo. Lasi pamo pen alangli Bey Sangho kepu kisuman aklim dolang pini epon thekthedetlo, lasi nelitum kemo 15 August ansi nelitum ke ingtonji, athema non chiklo jon arve do-iklang apot, lasi nelitum ri-ikbompo, eponbompo. Lasi nelitum abang dak abangke pinisi pangcheng pon nangkoklo, athema nelitum ta la-an din abangke tukong ta pan nangkoklo. Lasi pini pensi pangcheng pon-iklo, lasi remaining ko-an ma keponpe abang nelitum eponthupo up to 15 August an, thengpi arong ta epo, un an ke palir sengji aphansi nelitum bor-ipo. Lapen neli rat aphan kethu nangji abang lapu henlo je, mo ningkreng apor abang, mongve apor dhu abang jete jen me abang nangkaipi pidetlo te dak ke success po pusi neli ahin pen matha-iklo. Lapen nelitum abangke un an tame dak ke protection duty kedopo. Lasi anpar ke rat atum nangchetongdun a-cooperation si kenangsotlo. Lasi pini dak ilitum kecheng pon apot abang neli ahin pen ta ning arongpiklo. Alangtum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lapen ansose neli kechoro kangtung abang itum CM sir. Pu alanglitum kechetong dam pen neliphan phone nanglo philo, neli ta initiative dengphilo, ram papanlo, pini an ke aklim kiri ta apor nangkok masi asapso apor nangkoklo. Lasi laso nanglitum kemang pon akam along abang neli ahin pen tame Forest Department pen un an nangcherap nangketudun-ik. Pen pini penang an ke bap amung pu nelitum akesarsar atum pen chingvai chingsan pen a-list nangpilo, laso ateng pen penang an ke dak epon longlo, Phongrong, Arhi, Inghet, Tarsing, Chorleng, Lurop, Mirtaksu, Chihilubor, Banchok, Luruphanchi, aso abang lo labang ke, lapen Luru Kethe, lake Luru Phak-ok ta pu, lapen Kaipho ta elo. Laso pen Laso pen akaprek kaprek ta ilitum dolang ke-epon nangji, ta la pini abang epon nanglang, Thengmu arong do, Chiri arong, Tamsir arong, Lotara, Lotara abang ke epon longlo, Kobibir epon longlo, Arnam Abithi epon longlo, Longle Chorleng epon longlo, Hijung arong mate epon longlelang, Mengsuri arong epon longlelang, Chektiri e longlelang, Tulihi e longlelang, Mir-ang e longlo, lapen Bongkrok arong e longlelang. Lasi ke-ongdung, laso a-list ateng pen ke, ke-ongdung athi, Bamung si e longlo. Laso pen mo non aphi non up to 15 August an abang ke e-unji pusi alangli ACF ahin pen ta pachini ponlo. Lasi nelitum ta pini ke epon longle. Bamamung aputhak ta nelitum ripon bompo. Pini thot tame, donghap nelitum a-member klembangphu atum tame penang an vanlo. Ako mo non aphi ta lasonsi ribomsi vanbompo, epon bompo, lasonsi kematha pon ke.